كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 818-нчи гьадис. Гьали бир эки-уьч гьадис бар, енгил, шолар булан тамам этип къоябыз, иншааллагь. Гьузайфат радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гече ятгъан заманда وضع يده تحت خده. Онг ягъындан ята деп англадыкъ чы. И шу къолуну аясына, аягъыны тюбюне де сала эди. Сонг айтма да айта эди: «اللهم باسمك أموت وأحيا». Аллагьым, сени атынг булан оьлемен ва сени атынг булан тиргизилемен. Ай, оьлюмге санады юхуну. Юхудан айыкъгъан заманда да айта эди: «الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور». Аллагьгъа гьар макътав болсун, биз оьлген сонг къайтарып бизин тиргизген деп айта эди. Олай болгъан заманда не бола дагъы? Гече лап гёз юмгъунча айтылгъан дуасы да дуа, Аллагьгъа багъып, гёзлерин айыкъгъан нукъта, ачгъан нукъта, о да дуа, Аллагьгъа макътав этип. Экисини де арасы шулай дуа булан, шулай намаз учун ятгъан адам савлай гечеси ибадат болуп къалады. Зувап шунчагъа да уллу. Ахыратгъа баргъан заманда Абдулгьамид де бар, бириси ёлдашы да бар. Экиси де бирче ята эди, бирче тура эди. Абдуллагь туруп: «Ай, Абдулгьамид, къайдан къазанып оьлгенсен мунча зувапны? Бирче мени булан юхлай эдинг, бирче тура эдинг». «Валлагь, мен шу дуаны айта эдим. Сен айтмай эдинг». Тавлар чакъы муну яхшылыгъы бар. Гёрдюнгмю? Бир-эки дуа булан къазан, адамны оьмюрю къысгъа буса да, оьмюрю къысгъа буса да, кёп уллу къазанчлар этип бола ахыратына. Экиси де бир йимик яшагъан дюньяда.